Na dumaduma klase iti nateng a donasyon dagiti trader kan manalon iti Benguet ti imbunong dagiti kamang ti Benguet 2nd Provincial Mobile Force Company sa La Trinidad. Dagiti nagnumarket dagiti residente iti Western Buyagan Poblacion maragsakan iti naipaay a parabor kadakwada. Ti aktibidad ket naipatumpal iti sidong ti Project Pakdaw ti unit nga dan mangpatigker pa iti partnership da iti komunidad. Nai-promote mo lang ditoy iti food security apang ipaay iti suporta kan tulong kadagiti lokal a residente baban iti collaborative outreach effort. Pudno unay nga wan kaparis ti ragsa kamarikna iti pangipaay iti serbisyo komunidad.